La guerre se déclenche souvent sur un désaccord. Je suis d'accord avec toi, Soren. La guerre commence car il y a des groupes de personnes qui ne sont pas d'accord. La guerre commence toujours par la volonté d'avoir un plus grand territoire. Il y a toujours un peu de remords après avoir été violent. Souvent, le remords fait que l'on s'excuse. Pour la guerre, j'imagine que l'humanité veut toujours un peu plus que ce qu'elle a. Et c'est comme ça que commence la guerre. Demat mamm-gozh. Ah, va mab bihan, mont a ra ganez? Ya, mat-tre. Ya. Ha me zo vont da Verdun gant ar skol evit studiañ ar brezel 14. Ah ya! Amañ 'm eus, 'm eus souvenir deus ar brezel kentañ war ar valizenn amañ. Ah ya. Ya, deus 'ta, deus 'ta e-kichen dit. Azezit. Va marvet eo va zad-kozh e Verdun. Ah ya. Ya, tad va mamm oa. Hag amañ 'm eus lizherioù hag ur foto. Ah ya. Yoann oa. Bravo. Ya. Ya. Hag amañ 'z eus traoù, traoù deus ar brezel. Ya. Amañ ivez. Emil eo ma anv. 10 bloaz on. E Plougastell emaon o chom. E skol Sant-Pêr emaon. Er c'hlas CM2 Duezeg. Ha setu tout ma mignoned. Pase mat an dibenn-sizhun. Ya. Ah, Emi? Me 'm eus lavaret da mamm-gozh ez on da Verdun gant ar skol. Hag hi en deus diskouezet poltred he zad-kozh eo marvet e Verdun e-pad ar brezel kentañ. Oh, mamm-gozh. Bon, ben, ni zo vont da zispleg dezhi penaos eo e Verdun. Ya. Hein? C'hwi zo a-du? Ya. Da gentañ hon eus divizet dizoleiñ savadur ar re varv e Plougastell. Guillaume Thomas Bihan, marvet e Verdun. Jean-Claude Bihan, marvet e Charny-sur-Meuse. Jean Cap, marvet e Bar-le-Duc. Joseph-Marie Cap, marvet e Verdun. Claude Cloarec, marvet e Saint-Rémy. Jean-Isidore Corr, marvet e Douaumont. Jean-Claude Jézéquel, marvet e Damlou. Joseph-Marie Le Bot, marvet e Vaux. Jean-Claude Jézéquel, marvet e Damlou. Alain-Marie Le Bot, marvet e Fleury. Jean-Louis Le Bot, marvet e Verdun. Jean-Claude Père, marvet e Fort de Paris. Jean-François Marie Le Gall, marvet e Fleury. Jean-Claude Vigouroux, marvet e Thiaumont. Louis-Marie Lescop, marvet e Chardonne. Pa oamp tost ganin an Setu hor Koran o lavar kenavo deomp. Da pemp eur mintin hon eus kuitet ar skol. Pegen laouen omp da welout an aer, da fiñval un tammig d'ober brezel aer nag a blijadur. Nag a blijadur d'en em gavout war al lec'h degemer e Benoît-Vo. Savadur La Falouse. Ar savadenn-se e Su-Verdun a zo bet dilezet gant an arme e 1940. Pemp kamalad o deus prenet ha adkempennet anezhi evit reiñ testeni diouzh buhez ar soudarded e-pad ar brezel 14-18. Frammet eo bet ar savadenn evit degemer war-dro kant soudard evit diskuizhañ e-pad dek devezh. Evit bezañ an tostañ posupl eus ar wirionez e oa bet gwisket ar soudarded rousin gant dilhad. Glas-Horizon gant an tokarn Adrian. Gwelet e vez mat buhez ar soudarded gant kalz dafar diouzh ar mare-se. Dafar evit keginañ, evit diskuizhañ, evit reiñ keloù, armoù. D'an 21 a viz C'hwevrer 1916 o deus an Alamaned argadeg ar forc'h e-lec'h e oa 1200 soudard gall. 98 anezho hepken zo chomet bev. Da 25 a viz C'hwevrer eo bet tapet ar forc'h an Alamaned. Goude o deus ar Frañsizien adtapet anezhañ. D'an div a viz Even eo bet lec'hier gant an Alamaned. Amañ e veze implijet ar baionetez hag ar lañs-flamm. Ne oa ket posubl evañ dour ken peogwir e oa distrujet ar sitern. Ret e oa d'ar soudarded lipat ar mogerioù hag evañ o staot. Se zo kaoz eo en em rentet ar Frañsizien d'ar seizh a viz Even da c'hwec'h eur hanter diouzh ar mintin. Saludet int bet gant an Alamaned evit o c'houraj. Bez' e oa bet amañ ur brezel tre spontus met ne oa ket evel evidon. Plijadur bras hon eus bet da c'hoari gant an aer d'ober emgann bouloù etrezomp. Kêriadenn Fleur eo unan eus an nav kêriadenn ar Meuse bet distrujet e-pad ar brezel kentañ. N'int ket bet adsavet gwech ebet abalamour d'an niver a obuzioù hag ar korfoù chomet e-barzh an douar. Amañ, e 1914 e oa 400 annezad e-barzh 180 ti. Etre 30 ha 60 den zo en em gannet krog-ha-krog. N'o deus ket bet droad an annezidi da zistreiñ da gêriadenn goude ar brezel. Roet zo bet arc'hant dezho evit mont da vevañ en ul lec'h all. A-wechoù n'int ket bet degemeret mat. E-barzh pep kêriadenn eo bet adsavet an iliz hag eo bet lakaet mein evit lavar pelec'h e oa pep ti a-raok ar brezel ha petra oa e uzaj. Baraerezh prespital. E-barzh kêriadenn Fleury E 2013 eo bet adkavet 26 soudarded gall gant o flakenn varil. Amañ e oa bet emgann ar Marn. En em staliañ a rae Alamaned en uhelder. Ar C'halloued a glaske dilojañ anezho. An danvezioù implijet evit sevel ar fozioù a oa koad, tol gant ar C'hallaoued ha betoñs gant an Alamaned. Ar sizhun gwashañ am eus paset er brezel eo ar sizhun-mañ. Na ti, na toenn dindan an amzer ken kriz. E korf 60 eur em eus kousket un eur. Ha c'hoazh ez on bet dihunet da yender holl an arme goloet a erc'h. Skuizh on d'ar marv. Pegoulz e tiwezho ar vuhez-mañ? Skriv a ran deoc'h a-sol ur c'hoad a gouesk ar melloù dir e-barzh, ken puilh, 'vel glav. Marteze ez eus du-hont, o pell, o ken pell, kêrioù ha tier hag oaledoù. Amañ ne ouiomp ket, ne soñjomp ket mui. Cette semaine est la pire semaine que j'ai vécue durant cette guerre. Ni maison, ni toit sous un temps si cruel. En 60 heures, je n'ai dormi qu'une heure. Et encore, j'ai été réveillé par le froid. Toute l'armée était couverte de neige. Nous sommes fatigués de la mort. Quand cessera cette vie-là? Je vous écris au pied d'un bois, à l'abri des balles qui pleuvent dru comme de la pluie. Peut-être qu'il y a là-bas, loin, aussi loin, des villes, des maisons et des foyers. Ici, nous ne savons rien, nous ne pensons plus. Oh, mes mères, écris-moi bien souvent, comme nous sommes loin, perdus, isolés, privés de tout contact avec le monde. Une lettre, mais c'est comme un baiser, une caresse qui vient redonner à notre âme un peu de cette affection qui lui manque tant. Une lettre, c'est le courage qui renaît, tout le bon cœur, l'énergie qui se réveille. Une lettre, enfin, c'est une communion d'âme qui nous permet de penser, de vivre un peu près de vous. Oh, mes mères, ne fais pas de peine à ton gosse. Écris-lui ces bonnes lettres qui seules savent lui rendre sa gaieté. Alors, comme je t'écrirai avec joie et comme je t'embrasserai bien fort, bien fort. E Dourmont e kaver ur vered gant 15 000 bez, hag e-barzh ar bezioù ez eus a-wechoù eskor. Ar savadur a zigas da soñj eus ur c'hleze douaret. Echuet eo bet e 1923. Dindan ar garnel, dre prenestroù bihan, e c'heller gwelet eskern laosket dizolo. Ur savadur yuzev zo bet ouzhpennet e 1938 hag ar monumant muzulmat gant stumm a voskenn zo bet savet e 2006 dre volontez Jacques Chirac. Edo amañ, an traoñ pep kroaz, e oa bet plantet ar bod-roz ruz a chom bleuniet betek an 11 a viz Du. E Douaumont, prezidant Bro-Frañs François Mitterrand hag ar c'hanseller alman Emil Kohl o deus roet an dorn an eil d'egile e 1984 e sin ar peoc'h. Comment trouvez-vous ce voyage? Bien. Au début, dans le car, à l'aller, tout le monde s'est reposé quand on est parti à 5 heures du mat. Après, quand on est arrivé, on est parti sur une grosse bataille de neige parce qu'on était en train de baver devant la vitre de la neige. Après, on a visité la cathédrale de Reims. Après, on a été dans les chambres pour voir comment c'était. Et tout le monde est arrivé sur le lit, ils se sont tous endormis. Après, on a été dans un cimetière des soldats et on a trouvé une tombe qui quelqu'un connaissait à l'école. Quelqu'un connaissait cette personne, du coup on l'a trouvée et nous avons tombe 1515. Et puis nous avons fait une espèce de messe. Et on a chanté la Marseillaise. Amañ ez eus 1600 bez gant kroazioù gwenn. Gallet hon eus rentan hommaj da Jean Le Bot bez 1015 eus penn-kêr Kervenal e Plougastell. Marvet d'an 20 a viz Ebrel 1916 e-kreiz emgann Verdun. Jean-Paul a zastum abaoe e seizh bloaz tra eus ar brezel kentañ e-barzh kêr Romagna tro-dro. Ouzhpenn 200 000 pezh a zo bet dispaket gantañ hag hon eus bet droad da stekiñ tout an traoù. 30 pezh a vez kavet a-wechoù e-korf un devezh. Jean-Paul en deus displeget deomp penaos e pare ar Kroaz Ruz e-pad ar brezel, tout ar re c'hloazet memes ar re alaman. Pep soudard en doa daou litrad gwin da evañ bemdez, hag ivez tout an dourennoù eus ar rannvro a oa saotret gant an obuzoù, gant korfoù ar re varv hag ivez gant ar gaz. Se a zo ur vered profet d'hor mignoned eus Bro-Amerika. An Amerikaned marvet e penn kentañ ar brezel a veze kaset en-dro d'o bro, met an dra-se a gouste re ger. Neuze goude int chomet e Bro-Frañs. Er vered-se e kaver 16 000 bez gant kroazioù pe a-wechoù stered David. Digemeret eo bet ar re du gant arme Bro-Frañs. Ar soudarded gall o deus kelennet dezho penaos implij an armoù. Ar grip spagnolek en deus graet distrujadenn ivez e-mesk ar soudarded. E vered ez eus ivez bezioù un nebeud bugale amerikan ganet e Bro-C'hall ha marvet gant ar grip spagnolek. Evit echuiñ hon gweladenn omp distroet e-barzh ar memorial evit gwelet ar bannieloù broioù trec'h. Ar chañs hon eus bet da arvestiñ lid diskenn ar banniel. Ni zo vont da blantañ Glazig gant ar c'hazh. Evit soñjal en ar re e oa bet gloazet e-pad ar brezel kentañ. Je t'explique. Deux infirmières, Suzanne Lidard et Charlotte Malter, créent en 1925 un atelier où des blessés de guerre fabriquent des fleurs de bleuet en tissu. La vente de ces fleurs leur permet de subvenir à leurs besoins. Pourquoi le bleuet Il y a trois raisons. Première raison, en souvenir des jeunes soldats français appelés les bleuets à cause de la couleur de leur uniforme. Deuxième raison, malgré le combat, le bleuet est une fleur qui continue de pousser sur le champ de bataille. Enfin, le bleu est la couleur de la nation sur le drapeau tricolore de notre pays. J'ai voulu planter un oranger là où la chanson n'en verra jamais, là où les hommes n'ont jamais donné. Je vais grenade dégoupillée jusqu'à Terry, ma bien-aimée, sur mon bateau, j'ai navigué, j'ai dit aux hommes qui se battaient, je viens planter un oranger. Buvons un verre, allons pêcher, pas une guerre ne pourra durer lorsque la pierre est la.